Reit, wel, o ran y llyfr sy'n wedi dod i'r brig eleni, dwi wedi darllen y gyfrol yma fel mae'n digwydd a di mwynhau'n fawr iawn ynde. Felly, mae o'n bleser gyda'i i gyhoeddi. Mae enillydd gwobr barn y bobl golwg 36 2011 ydy Lladd Duw gan Dewi Prysor. Dewi Prysor felly i ddod i'r swyddfa yma i dderbyn i gwobr. Diolch yn fawr iawn oherwydd mor bwysig ydy cael barn bobl sydd yn deall llenyddiaeth sydd fewn i'r llenyddiaeth allaf. Mae barn y bobl y lot bwysicach i fi. Ac rhag on byddem yn ôl yma nes ymlaen. Gai jyst dweud, na i derbyn hwn o ran llenorion Cymru i gyd, oherwydd da ni'n gyd yn neud, da ni'n cael yn helpu efo grantiau sydd ar gyfer diwylliant lleiafrifol. Ond llafur cariad ydy o, chwilwch i fi. Gai jyst diolch i llenorion Cymru ar hyd y cenedlaethau a sy'n dal i fod wrthi wan. So, ar ran llenorion Cymru i gyd. Diolch yn fawr iawn.